Galak ilôn, kareuna nyoe cit memang buet lôn tuan. Dari thon 91 ulôn tuan jak ceuramah-ceuramah lagée nyoe, sampoe án thon 99 mantong teungoh ceuramah. Nyang keujeuet galak. Nyang keudua, ulôn tuan gli. Pakon gli? Berbicara di ateueh podium lawét nyoe nyawöng bak ujong idong. Beuôk salah tapeugah haba, meunyoe barokon putéh mata lam peunjara. Inoe hana putéh mata lam peunjara, aneuëk beudé payah tamuek. Dalam ceuramah Maulid nyoe mantong barô 3 buleuen ulôn tuan ka dua goe dipeutreun lé ABRI di ateueh podium. Tapi hana sie peutreun. Cuma yue treun mantong. Deungon aktif panitia, bersatunya panitia hana sie peutreun. Teumasok 3 minggu nyang ka likot di Indrapuri. Di Teunom lôn tuan jipeutreun, tapi hana sie peutreun karena bersatu panitia-panitia. Dan lôn cerita bak droeneuh mak, ramé that syedara geutanyoe ka peunceuramah-peunceuramah gurée geutanyoe nyang ka woe bak Allah. Pakon woe bak Allah, ipajoh lé aneuëk beudé. Nyoe resiko peunceuramah. Gurée geutanyoe Teungku Ahmad Diwi, mungken droeneuh mak neuturi, adak han neuturi nama kayém neudeungoe. Uroe nyoe jangankan manyét, kuburan tan meupat. Bék an dilée geutanyoe, peurumoh droe geuh, aneuëk droe geuh tan jitupat kuburan ayah. Teungku Tarmizi dari Ulée Glé. Selesai ceuramah beliau malam uroe raya di Cok. Watée jiteumé manyét bak simpang Batée Iliek Samalanga poh 7 beungoh. Bak jaroe sinoe labang 10 dim ban 12 jaroe. Aneuëk beudé meutabu bak badan. Na beurita beliau dilabang bak kayée rayeuk. Labang bak jaroe ban 12, kemudian ditunyok ngon ujong beudé. Bak keueng itunyok. Meunyoe kapeugah kah na Tuhan, aci lakée bantu bak Tuhan kah sigoe. Ukeuneuk kalon Tuhan kah sigoe geutem tulông kah bak uroe nyoe. Nyoe M16 nyoe tan ituri Tuhan. Nyan kata-kata soe po nyan, ureuëng Islam ataupun kafé? Nyoe resiko peunceuramah. 2 buleuen nyang ka likot, ditembak peunceuramah di Cut gaki uneuen patah. Uroe nyoe ka lheueh jak operasi u Jakarta, ka diboh kaki plastik. Apa gunanya kaki plastik? Nyoe keuh mi dan ayah hadirin nyang terhormat, resiko kamoe peunceuramah nyang keujeuet lôn tuan peugah bunoe gli-gli galak. 2 goe minggu nyang ka likot keumbali dicok peunceuramah di Desa Bradeun, Keucamatan Lhoknga. Tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala, acara geutanyoe malam nyoe selesai deungon cara tertib dan aman. Meunan tameudoa bak Allah dan tameudoa tulak bala bak Po, "Ya Allah, ya Rabbi, beuseupôt mata musoh-musoh kamoe. Kamoe malam nyoe ingin melaksanakan perayaan Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Dan lôn tuan lôn jak keunoe mak kon lôn jak teunak gob. Lôn tuan berbicara yang sebenarnya kadang-kadang menyinggung perasaan, meuáh lôn tuan lakée beurayeuk. Ayah, lôn nyoe 9 thon nyang ka lôn tuan ceuramah hantom peureunah lôn teunak gob. Tapi kadang-kadang menyinggung bak ulôn tuan marit itu tidak disengaja. Meuáh 10 jaroe lôn tuan lakée beurayeuk. Nyang peureulée ulôn tuan sampaikan malam nyoe mak dan ayah. Di samping daripada kisah perayaan Maulid eunteuk akan geutanyoe bicarakan. Geutanyoe bak uroe nyang berbahagia nyoe, Islam maken siuroe maken ubit, ubit, ubit laju lagée iku tikoh. Hana treb lé. Meunyoe meunurot peurkiraan ulôn tuan, paleng-paleng 100 thon treuk agama Islam di Aceh. Watée lheueh nyan, aneuëk geutanyoe doa seumayang tan jeuet lé. Kareuna jinoe ulama maken siuroe maken neucok lé Allah, maken siuroe maken neucok lé Allah. Ulama habéh laju-laju. Abu geutanyoe di Seulimum hana lé mak ka geuwoe bak Allah. Uroe nyoe beuliau tinggai dalam lhée ôn papeuen keureuna siôn ija putéh ngon neumeulimot dalam kuburan. Bang, Abon Abdul Aziz, pimpinan pesantren Samalanga, ka geuwoe bak Allah. Abu di pesantren Budi ka woe bak Allah. Abu di Ulèe Titi, pimpinan dayah, ka geuwoe bak Allah. Tinggai padum-padum droe treuk ulama besar di Aceh nyoe. Bunoe beungoh poh 11 uroe, keumbali Allah neucok sidroe ulama di Samalanga. Habéh dua uroe treuk. Watée habéh para ulama-ulama nyoe bandum, bagaimana mak nasib geutanyoe? Teuh lom lampu teumpat geutanyoe meulindong, keu mana arah nyang akan geutanyoe jak? Nyoe keuh masa dalam donya, bak masa nyan keuh ureuëng hana lé turi nyang haleue, hana lé turi nyang hareuem, hana meuri nyang hak tahormati dan nyang hak tasayangi. Nyoe keuh nyang neukheun dalam syair, "Astaghfirullah, ya Allah, ka troh bak masa alam meuputa, ka gura donya meupalit. Óh watée maté dum maté kawöm ulama, jalan nyang beuna eupoma tan lé soe bangkét. Óh watée maté dum maté kawöm ulama, jalan nyang beuna eupoma tan lé soe bangkét." Watée hana lé abang meutuwah para ulama-ulama nyoe, manusia hana lé jituri nyang haleue, hana lé meuturi nyang hareuem. Asai óh watée jiuet han meutheun bak reukueng, bandum haleue. Nyang hareuem rangkeum trieng, tima brok, ya, boh u reuhung. Nyan nyang hareuem, laén haleue bandum. Saboh tan jituri. Kareuna nyan bak uroe nyoe geutanyoe leungah dan lalée dipeulangue oleh ureuëng kafé. Geutanyoe dakwah droe geutanyoe ka dit. Uroe nyoe nyang le dakwah ureuëng kafé tieb malam na tanonton lé geutanyoe. Na, mak? Na. Parabola na i rumoh. Keupeue neujak kheun hana laju neukheun keudeh, peue malée aneuk. Na mak parabola i rumoh? Meunyoe na parabola lam rumoh, geutanyoe tieb malam na tadeungoe dakwah ureuëng kafé. Teuma di awaknyan watée dakwah hana ikheun assalamualaikum. Ilôn hana kunonton dakwah kafé. Kon dakwah lagée nyoe. Dakwah ureuëng kafé untuk menghancurkan Islam dua boh cara. Yang pertama, pisahkan ulama dengan umat. Supaya tanyoe bék na lé pat tateumanyong. Peubrok ulama-ulama, supaya ureuëng bék galak lé keu ulama. Meunyoe ulama hana lé galak lé ureuëng, pat lom jak meurunoe lé ureuëng. Yang kedua, racuni pemuda dan pemudi Islam lewat gambar porno dan film seks. Nyoe Banda Aceh inoe siat, lam warong kupi, han teutuoh peugah pih. Aneuk sikula tan ijak bak sikula, lalée sinan lam keudée kupi. Jak nonton filem panas. Óh lheueh nyan di geutanyoe di rumoh meunan cit na parabola. Bak-bak keu aneuk teuka filem Perancis. Duek sinan nonton ureuëng tuha sinan, cuco teuh sinan, aneuk teuh sinan, ayah wa sinan, nek pék sinan. Nyang seubeuna droe payah taboh situek muka meunan, ya, meunan malée ateueh. Tapi hana duek sama-sama nonton mubarih. Bukan nyang muda-muda. Ma nyang ka tuha peue lom meu'en. Igoe meusineuk tran li, abah-abah ka lagée punggong. Igoe lagée ghun bola meunan tinggai dua aneuk. Duek inan meusapat ngon aneuk miet. Akibat daripada nonton jula-jula malam, óh watée suboh gadôh seumayang suboh. Nyan ipeulalée kafé tanyoe. Óh suboh masjid kosong. Nyoe mak kon lôn peugah keu droeneuh sinoe beuh. Nyoe lôn peugah keu ureuëng bak laén. Singoh lôn jak bak laén lôn peugah keu droeneuh beuh. Masjid kosong, meunasah kosong. Jamaah hana payah tanyong. Nyan bèk ilèe tapeugah jamaah, ureueng azan suboh gohlom teuntèe na. Meunyoe na ureueng tuha sidroe nyang ka lagèe sadeueb meunan, nyang ka gèt kiwieng nyan, nyang keu nyan sidroe treuk ureueng nyang na azan bak seumayang. Nyan meunyoe maté awak nyan hana lé agama ka habéh. Nyan keu nyan sidroe nyang peuudeb-udeb miek bak meuseujid dan bak meunasah. Oh geuazan ka meukhot-khot lheueh ka, ka gèt tuha aku. Meumiek hana geupeuudeb lé. Engka oh geuazan nyan lheueh keubeue-keubeue geuh laweue. Nyoe keuban su keuh miek. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ikheun lé ureueng gampông, ka geuok-ok lam layawai. Kon ijak ureueng jak seumayang, nyang ka na teumuji plueng. Aku lheueh geuazan geumeuteuleweuet-teuleweuet sidroe aku. Ureueng hana trok u meuseujid jak seumayang. Teuleweuet-teuleweuet sidroe geuceungeuek-ceungeuek na trok ureueng. Sallallahu ala Muhammad. Lagèe ceungeuek na ijak ureueng. Hana soe jak. Sallallahu alaihi wasallam. Hana trok ureueng. Aneuk miet-miet na padum droe bebe plôk minyak angén. Nyang keu nyan ngon gaya awak nyan ikheun lé aneuk miet, "Abu, peue nam teuleweuet lé uroe-uroe ka iteubiet?" Ikheun lé Abu, "Bui teubiet ikheun." Ukeuneuk teuleweuet ancok uroe-uroe nyoe, ka yah kah na ijak keunoe seumayang. Ngon soe keuneuk peudong jamaah? Ngon kah? Peue jeuet ikah? Jak wéh kah, keuneuk teuleweuet lom. Sallallahu. Ukeuneuk teuleweuet an lheueh uroe, atan-atan ureueng. Nyoe keupiasan bak geutanyoe jinoe. Agama ata-ata ureueng tuha teuk, beuet-beuet nyan ata-ata ureueng tuha nyang ka rab-rab maté, aneuk muda hana geupeue. Itameudeh tanyoe nyang muda-muda kon tajak u meunasah, taazan lé geutanyoe sigoe, tabeuet Quran beumangat su lé geutanyoe. Atawa kon meunan di ureueng tuha pih saboh lagèe ya. Ata bèk salah ureueng muda mantong. Ladôm ureueng tuha, oh jeuet keubileue seumeujid, keubileue meunasah, han jeuet toe-toe gob keunan, beugöt nyan peubuet sabe. Sabab meunyoe diazan lé gob, phèk geuh nyan treuk. Ka keuh seumayang gobnyan imum, kamat beugobnyan, azan pih beugobnyan. Meusi jak aneuk muda, "Abu, toh lôn tuan azan sigoe, idroen sikana azan sabe." Nyan peue geuseuôt lé Abu, "Keupeue ka azan ikah, na ilantik ikah?" Han jeuet gob azan, sabab gob hana ilantik. Gobnyan nyang na ilantik, azan tiek gobnyan turon seupôt. 2 buleuen lheueh ilantik, ka ilantak. Nyoe keuh akibat mi dan ayah. Akibat daripada nyang lagèe nyoe rupa keuh, hana teucetak kader-kader aneuk geutanyoe di masa nyang akan datang nyoe, oh watèe hana lé tanyoe nyang tuha-tuha ka tawoe bak Allah, tinggailah aneuk-aneuk geutanyoe, doa seumayang tan jeuet ilée. Nyang keujeuet mari, bak malam nyang berbahagia nyoe ulôn tuan anjurkan mak dan ayah, aneuk geutanyoe jak peuceungeuek rumoh beuet. Meunyoe hana aneuk nyang saleh, uroe maté geutanyoe singoh akan payah taro ie mata darah. Geutanyoe payah takik meunyeusal di ateueh sigala nyang meunyeusal. Karena keutahuilah ureueng chik lôn, dunia nyoe adalah hanya sebagai tempat singgahan buat sementara. Gampông geutanyoe kon sinoe, gampông geutanyoe di akhirat. Geutanyoe geuutuskan keunoe lé Allah Taala untuk jak mita beukal. Tajak mita pahala, tabantu syedara, tajak seumayang, tapuasa, untuk peue tapuwoe sideh u gampông. Nyoe gampông gob, nyoe kon gampông geutanyoe. Gampông geutanyoe singoh di nanggroe akhirat. Dan geutanyoe nyoe bandum mak hana treb lé akan taéh dalam tanoh. Teungoh-teungoh taplueng-plueng sinoe lam donya, tathèe-thèe ka geujak malaikat mawöt, ka jipèh tambo di meunasah. Teubiet peungumuman, po pulan, po pulan, sakét pulan, ka meuninggai dunia bak rumoh sakét.